jáne bir zat dep shoshaman. sezimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgeylerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgeylerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip, toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip, toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Dayısınıń toyında jiyenler el bolajaq, baqsınıń baslamasın jiyenlerim alajaq, baqsınıń baslamasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Bota tatıw gúlleler bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq qap basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa elde toy bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shaq shaǵala, shaǵala, shaptım boyın jaǵalap, ılay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Shaq shaǵala, shaǵala, shaptım boyın jaǵalap, ılay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Tóbesin sırlatqan. Tigildi qos aq otaw, háy, meniń awılımda toy. Shańaraǵı dándannan, uwıqları ándanlaw, bosaǵasın torlatqan, keregesin sırlatqan. Tigildi qos aq otaw, áhey, meniń awılımda toy. Lábi qaymaq, awzı oymaq, júzi jaynap, kózi oynap, kerme qashlı, qulań shashlı, toyǵa keldi-aw bir qızlar-aw, keń qushaqlı, uzın boy, áhey, meniń awılımda toy. Háy, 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 jay basqan, tórt ayaǵın teń basqan, bay Shubarday bedewge jorǵa júris jarasqan. Jarısqa da tústi tay, áhey, meniń awılımda toy. Lábi qaymaq, awzı oymaq, júzi jaynap, kózi oynap, kerme qashlı, qulań shashlı, toyǵa keldi-aw bir qızlar-aw, keń qushaqlı, uzın boy, áhey, meniń awılımda toy. Lábi qaymaq, awzı oymaq, júzi jaynap, kózi oynap, kerme qashlı, qulań shashlı, toyǵa keldi-aw bir qızlar-aw, keń qushaqlı, uzın boy, áhey, meniń awılımda toy. Toyda palwan tuttırdı, altın qabaq attırdı. Duwtar qobız shertirip, dúmbir baǵıp qaqtırdı. Ále qalas, bay-bay, meniń awılımda toy. Ále qalas, bay-bay, meniń awılım. Áziz miymanları, tórimizdiń jarası bolǵan húrmetli jas úlkenler, qımbatlı waqıtların bólip kelgen toyımızdıń áziz qonaqları. Álbette, húrmetli toy miymanları, elimiz, xalqımız bayramlardı bayramlarǵa, toylardı toylarǵa ulastırıp atırǵan bir payıtta, Alla taalamnıń názeri túsken, quyash kúlip baqqan, topıraǵı hasıl, suwı tınıq qaraqalpaq elinde tariyxı bay, tillerde dástan, miymandos elat, bes qalanıń biri Shımbayday ullı elatımızda jáne bir altın shańaraqta baslanǵan jaqsı niyet toylar bárshe-bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Alla nesip etse, minekey, elge elewli, xalıqqa qálewli shańaraqlardıń biri marhum aǵamız Álimbay aǵamızdıń shańaraǵında, qala berdi, aldımızda aman bolsın, Zulpiyaday apamızdıń shańaraǵında búgin kópten kútilgen jaqsı niyet toylar, aǵayin-tuwısqanlar. Aldı menen marhum aǵamızdıń ruwxları shad, isimleri yad bolsın, jayları jánnetten, topıraqları torqa bolsın. Búgin aǵamızdıń joqlıǵın bildirmesten Zulpiya apamız ul-qızların, tuwǵan-tuwısqanların qasına alıp, kózleriniń aqıl qarası, dárdiniń dármanı, beliniń quwatı bolǵan ulların úylendirip, alıslarına at jollap, jaqın jerlerge xat jollap, dáryanıń ar jaǵınan, dáryanıń ber jaǵınan sizdi, bizdi diydar nesip ettirip, fayızlı toyxana, Grand Hall toyxanasında el-xalıqtıń duwaların, pátiyaların almaqta, alıp atırǵan duwayı pátiyaları qabıl bolsın, qosılıp atırǵan jaslardıń baxtın bersin, taxtın bersin, ózlerinen ósip-ónip úlken shańaraqtıń iyeleri bolsın. Shańaraqqa dep aytılıp atırǵan bárshe jaqsı tilekler qabıl bolsın. Kelgen miymanlar, xosh kelipsizler. Hár bir shańaraqta usınday jaqsı niyet toylar bolsın. Endi sırttaǵı bárshe miymanlarımızdı fayızlı toyxanamızǵa, dasturxan átiraplarına mirát eteyik. Onnan soń, álbette, xalıq bet asharı menen búgingi toyımızdı baslandıramız. Al, házir bolsa kelgen bárshe miymanlarımızdıń húrmetine toyımızdıń ájayıp sazlı sáwbetlerin qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız dep baslandıramız, aǵayin-tuwısqanlar. Toylar bárshe-bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Shańaraqta baslanǵan jaqsı niyet toylar oń bolsın. Ey! Qutlı bolsın, qoshaq jigit-aw, toylarıńız, toylarıńız. Iske assın árman-tilek-aw, oylarıńız, oylarıńız. Merekege jarasadı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Kóp ishinde jarasadı, ey, nur jamılǵan-aw boylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, haw, ahaw, ahey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórinde bóbekler oynasın, bolǵay jáne toylarıńız. Tórińde aqlıq, shawlıq oynasın, bolǵay jáne toylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, haw, ahaw, ahey. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıqtı-aw jıyǵan yaqshı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw jıraw baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın, ey, jıraw baqsı. Haw, ahey, haw, ahey, haw, ahaw, ahey. Toylar múbárek bolsın, ánekey, shańaraqqa toy tilegin tilep kelgen bárshe miymanlarımız, xosh kelipsizler. Hár bir shańaraqta jaqsı niyet toylar bolsın. Toylar oń bolsın. Shadi aǵa dáwran súrip, shad zamanda oynap kúlip, 60, 70, 80, 90, 100-ge kirip, bolǵay jáne toylarıńız. El-xalqımız aman bolıp, jáne bolsın toylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, haw, ahaw, ahey. Qutlı bolsın, ey, toylarıńız, haw, ahaw, ahey. Assalawma áleykum, áziz aǵayinler. Berilip atqan toylar oń bola bersin. Sennen alıs uzaqlarǵa ketsem de, Aziya ma, Evropa ma jetsem de, bir kún ótip, ekinshi kún bolǵanda, saǵıntırar, saǵıntırar meniń awılım. Bir kún ótip, ekinshi kún bolǵanda, saǵıntırar, saǵıntırar meniń awılım. Ey, qara, qaraqalpaq elim bar, ata-baba ósken jerim bar, Shımbayımday jánnet mákan meniń tuwǵan jerim bar. Qara, qaraqalpaq elim bar, ata-baba ósken jerim bar, Keńesimdey jánnet mákan meniń tuwǵan jerim bar. Ǵurur menen aytatuǵın jerim bar, barsha eller bilgen Qaratawım bar. Duwtarımdı sazlap qosıq aytaman, Ózbekstanda qaraqalpaq elim bar. Duwtarımdı sazlap qosıq aytaman. Ózbekstanda qaraqalpaq elim bar. Qara, qaraqalpaq elim bar. Ata-baba ósken jerim bar. Shımbayımday jánnet mákan meniń tuwǵan jerim bar. Qara, qaraqalpaq elim bar. Ata-baba ósken jerim bar. Keńesimdey jánnet mákan meniń tuwǵan jerim bar. Bir qatar jas úlkenlerimizdi mirát eteyik, áneke. Ashıń, ashıń aranı, shertiń sazlı namanı, gúl jadırap jamalı kelinshek keldi kóz aydın. Búgingi, minekey, usınday bir quwanıshlı kúnde, quwanıshlı sánede baslanǵan jaqsı niyet toylar bársheńizge jáne bir márte qutlı múbárek bolsın, aǵayin tuwısqanlar. Biziń, minekey, marhum aǵamız Álimbay aǵamızdıń bir qatar jas úlkenleri búgingi jaqsı niyet toyımızǵa jıynalǵan elatqa, shańıraqqa kelgen kelinge ózleriniń jaqsı tileklerin bildiredi. Biziń, minekey, Báwen maqsım aǵamız bar. Maqsım aǵa, áne, raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli jas úlkenler. Bárimiz de, álbette, búgingi jaqsı niyet toyǵa tileklespiz. Sonlıqtan endi biziń Maqsım aǵamızdıń aq tilek, duwayı pátiyalar menen baslandıra bereyik. Onnan soń biziń Zúlpiya apamızdıń atınan, toy iyeleriniń atınan bir qatar jas úlkenlerimizge minnetdarshılıq retinde toyana sawǵaları bar, solardı tapsıra beriwine ruxsat. Zúlpiya apa, kelip turıńız. Maqsım aǵamızdıń duwayı pátiyaların qabıl alayıq. Perzentleri, sál jaqınlap turayıq. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe deydi, aǵayin tuwısqanlar. Bet asharımızdı Maqsım aǵamızdıń aq tilek, duwayı pátiyaları menen baslandıramız. Al, kóterińler bilekti. Aǵam aytsın bir ájayıp jaqsı toy pátiya tilekti. Qollarıńızdı jayıńlar. Jaslarımızdıń, qosılıp atqan jaslarımızdıń baxıt toyları toylarǵa ulassın. Bir ózlerinen ónip, ósip, bir belgili insanlar bolıp jetissin. Hámme waqıtta Qudayım ata-anaların quwantıp, jaqsı kúnlerge jetise beriń. Baxıtlı bolıń, jaslar. Áwmin. Boldı ma? Marhamat. Jáne de jas úlkenimizden. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, jası ullı aǵalar, jası kishi qarındaslar, quda-qudaǵaylar. Mine, balamız kelin alıp, kelin úlken xalıqqa toy berip atır eken. Usı qosılǵan balalarımız qosaǵı menen qosa qarǵay, elimizde baxıtlı, dáwletli, nesibeli, kóp perzentli, elimizge belgili úlken shańaraq bolıp jetisiw násip etkey. Jıyǵan jeri, jıyǵan tergeni hámiyshe jaqsılıq toylarǵa jayılǵay. Usı balamız benen kelinimiz baxıtlı ata bolsın, baxıtlı ana bolsın. Usı toyǵa kelgen miymanlardıń hám ulınıń, qızınıń jaqsı niyet toyların kórsin. Usı toylar toyǵa ulasa bersin. Assalawma áleykum, húrmetli xalayıq. Mine, búgin Álimbay menen Zulpiyanıń shańıraǵında úlken toy bolıp atıptı. Balaları baxıtlı bolsın, ósip ónsin, ózinen kóbeysin, ilayım. Dasturxan jayıp atqan dasturxanları hámme waqıt bunnan hám basqa waqıtlar hám toyǵa jayılsın. Toy toyǵa ulassın, balalar baxıtlı bolıp ósip ónińler, balalarım. Raxmet, saw bolıń. Mine, jıynalıp atırǵan jámáát, meniń mına úylenip atırǵan tuwısqan jiyenim mına. Kim, beri kel. Jańa Álimbaydıń balası. Kolya, kel beri. Qudayım, mına meniń qarındasımnıń endi ákesi erte ketip qalıp, usınıń kórmegen qızıqların usı balaları kóre bersin. Mine, úlken jámáátti shaqırıp, dasturxan jayıp atırǵan eken, Qudayım, seniń arqańnan barlıǵı. Awa. Zulfiya, beri kel, a Quday. Toylarıń oń bolsın, a Quday. Awa. Hámme waqıtta usılardıń qızıǵın kórip júre ber. Awa. Ne qıl deymiz? Usı kelgen qonaqlardıń hám úyinde usınday úlken toylar bola bersin. Basqa endi jetkize almay atpan endi, albırap qalıp. Raxmet. Minnetdarshılıq bildiremiz, ánekey, duwa etkendey. Jas úlkenlerimiz aman bolsın, toy shapanları qutlı múbárek bolsın, áne. Awılımnıń ǵarrıların súyemen, hár birine bererim bir túyeden. Hár birinde Jiyrenshiniń aqılı, qaltasınan túrtip turar naqılı. Hár birinde Jiyrenshiniń aqılı, qaltasınan túrtip turar naqılı. Bazda qayıl qalasań danalıǵına, bazda kúlkiń keler sadalıǵına. Raxmet. Mına biziń atam qırsıǵım ketsin dedi me, terisin kiyip aldı ǵoy. Baslay bereyik endi, á? Awa, raxmet. Sıylı orınlarımızǵa jas úlkenler, marhamat, jayǵasa bersek boladı. Endi biziń bir qatar jas úlkenlerimizdiń basshılıǵında súwretke, marhamat, fotograf jigitler. Raxmet, awa, ruxsat. Al, olay bolsa, bet asharımızdı áste-aqırınlıq penen baslandıramız. Atamız, atap ótiwimiz orınlı, xalıq bet asharı keshe yaki búgin payda bolǵan zat emes, aǵayin-tuwısqanlar. Babalarımızdan kiyatırǵan musılman xalqınıń ázeliy dástúrleriniń biri bolıp esaplanadı. Ustaz aǵalarımız atap ótkenindey, minekey, shańaraqqa kelgen kelinniń beti ashılmasa, onı kelin dep atawǵa haqımız joq qusaydı, aǵayin-tuwısqanlar. Sonlıqtan, minekey, azǵantay dıqqat-itibarımızdı qaratayıq, babalar jolına sadıqlıq qılıp, xalıq bet asharın baslandırayıq. Onnan qala berdi, minekey, kelgen bárshe aǵayin-tuwısqanlarımız, toy iyeleri azǵantay dıqqat-itibarın qaratıp tursa, bizde de ilham bolar, yosh bolar, aǵayin-tuwısqanlar. Usınday bir kópten kútilgen jaqsı niyet toylardı biz de kóterińki keypiyatta alıp barıwǵa háreket etemiz. Endi mına xızmettegi jigitler, stulchiklerdi sál shetirekke alayıq. Minekey, jas úlkenlerimizge raxmet. Aman bolsın, ǵarrılıq gáshtin súrmek nesip etsin. Biziń Zulfiya apa, bir stulchik alıp otırıp alıńız endi. Kelińiz. Usı jerde otıra beriń, apa. Házir mına aǵayin-tuwısqannıń bári sizdi dep kelip otırıptı. Kelgende de qurı kelmey, sıy-húrmet sawǵa menen kelip otırıptı, apa. Házir sawǵa-sálem tapsırıspaq baslanadı. Biziń Zulfiya apamnıń jaqınları qasına kelip turayıq usı jerde. Bet asharǵa basshılıq eteyik. Al, olay bolsa, aǵayin-tuwısqanlar, jas úlkenlerimizden ruxsattı aldıq. Tórde otırǵan jas úlkenlerimizden jáne bir márte ruxsat bolsa, biz áste-aqırınlıq penen ya Alla dep bet asharımızdı baslandırdıq. Sózimniń bası bismilla, sózimniń bası bismilla. Musılman bolsa túbiń bismillasız qılma, deydi dana xalqımız, ázizler. Xalqımızdıń biybaha baylıǵı, álbette, bul elimizdiń tınıshlıǵı. Sonlıqtan da elimiz tınısh bolsın, xalqımız párawan turmıs keshirsin dep niyet qıladı dana xalqımız. Jáne bir márte usınday bir quwanıshlı kúnde, quwanıshlı sánede baslanǵan jaqsı niyet toylar bárshe-bársheńizge qutlı múbárek bolsın, aǵayin-tuwısqanlar. Alla nesip etip, minekey, biziń Álimbay aǵamızdıń shańaraǵına kelgen kelinniń iz-ayaǵı jarasıp, baǵ-dáwletli, mol ırısqı-nesiybeli kelinlerden bolǵay. Usı ádiriske, usı shańaraqqa kelinshek qádem qoyǵalı aytılǵan jaqsı toy tilekleri, jas úlkenlerimizdiń duwayı pátiyalarınıń bárshe-bárshesi qabıl bolǵay. Endi, minekey, biz de jas úlkenlerimizden, toy iyelerinen ruxsattı alıp, sózimizdiń basın bismilladan baslap, xalıq bet asharın baslandırıp atırmız. Endigi náwbette bolsa, shańaraqqa kelgen kelinge ustazlarımızdan kiyatırǵan azlı-kem aqıl-násiyat sózlerimizdi atap óteyik, aǵayinler. Al, qalayıq, qalayıq, al, qalayıq, qalayıq, azǵana tınıshlanayıq. Ǵawırlaspay, shuwlaspay, sózlerge qulaq salayıq. Bolǵay mına kelinshek awılıńızǵa ılayıq. Shashıwı moldan shashılǵay, baxtı kúndey ashılǵay. Jaman kórgen dushpanı ayaǵına bas urǵay. Eneńiz shashıw shashıwda, Zulfiya apam shashıw shashıwda, dáryaday kewli tasıwda. Kelin keldi degen soń, aw, baxıt keldi degen soń, kelip turman, kelinjan, betińizdi ashıwǵa. Jaman jeriń bolmaǵay, jarqın júziń solmaǵay, qazanda mayıń qaynaǵay, qumanda shayıń qaynaǵay. 9 ay 9 kúnnen keyin tórińde bóbek oynaǵay. Tórińde bóbek oynaǵay, baxıtlı bolıń, ósip óniń, juptan-juptan iyile beriń, juptan. Jáne bir iyil endi, jup bolsın, úsh bolıp qaldı. Áne, kóz tiymesin. Qaptalındaǵı kelinlerimiz de, álbette, iybeli, shańaraqqa kelgen kelindi iyiliwdi úyretip turatuǵın iybeli kelinlerimizden. Al, kelinshek, azǵantay aqıl-násiyat sózlerim bar. Kelgen aǵayin-tuwısqanlar, álbette, ózlerińizdiń de xabarıńız bar. Qazaq eli dombıra menen, ózbek eli dáp penen, ayırım jerler gáp penen bet ashar, sazlı sáwbetin ótkeredi. Bizler bolsa sonday toylarımız kóterińki keypiyatta ótsin dep, yoshlı túrde sazlı sáwbetler menen inam eteyik. Marhamat, toylarıńız oń bolsın. Jaqsı niyet toylar toyǵa ulassın, ana. Hár bir shańaraqqa toylar nesip etsin. Áy, yar sana-aw, kelin keldi kórińiz, al kelin keldi kórińiz, kórimligin berińiz. Kelin keldi degen soń, jıynaldı mınaw elimiz. Jıynalǵan awıl-aymaǵıń, sálemin bersin qaymaǵıń. Ata, qaynaǵa, qurdasıń, abısın, biykesh joldasıń, qáyin mırzańa, jiyenińe, jıynalǵan mınaw elińe. Jıynalıp kelgen xalqıńa bir jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Áne, shashıwlar. Shashıwlardan alıńızlar. Apa, stolǵa qarap shash, apa. Qonaqtıń bári soyaqta. Jaqsı niyetke jetkersin. Shashıwlardan alıńızlar. Ha, kúnde vechер toy toylap, kúnde vechер toy toylap, kún shıqqansha kórisilip, uyıqlay berme pır-pırlap. Óziń jatıp qostarıńdı túrte berme tır-tırlap. Xızmetker kelin urshıqtay júre berme bılqıldap. Qumanıń bos turmasın, lágeniń tolıp qalmasın. Ońsıq basqa, ház basqa, kúlimlep ber jarmasın. Betińdi, kelin, ashayın, sóz marjanın shashayın. Baxıt degen aldıńda, qutlı bolsın saparıń. Biyik bolǵay shańaraq, bekkem bolǵay bosaǵań. Mına altın bosaǵańa, iyilip túsken bosaǵańa jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Áne, iyilip túsken altın bosaǵańız oń bolǵay, qutlı bolǵay. Tórińizde, minekey, aqlıq, shawlıq kórgey biziń Zulfiya apam. Al gúl kógersin jerińe, gúl kógersin jerińe, el qosılǵay elińe. Suwǵa tolıp kanallar, tolıp ketsin Aral da. Islep barlıq zawıtlar, islegey balıq zawıtlar. Qudayım qosqan quslardıń janınday bol, kelinshek. Jańa japqan tandırdıń nanınday bol, kelinshek. Bolar da bolmas nársege sılqıldama, kelinshek. Úy arası sóz tasıp, bılqıldama, kelinshek. Qız waqtıńda kim ediń, dáwran súrip júr ediń. Shashtı qıysań jelkeden, kóylek kiyseń kelteden. Orıssha qosıp sóyleseń, blatnoy bolsań bayaǵıń. Awıl-eliń aytadı, haw, qońsılarıń aytadı. Bul qayaqtıń sayaǵı, onday attı hesh waqta ala górme, kelinshek, bola górme súrinshek. Qosqanıń menen qos aǵar, baxıtlı bol, kelinshek, haw, taxıtlı bol, kelinshek. Áne, Alla nesip etip, jas úlkenlerdiń jasların bersin, jolların bersin, áne. Baxıtlı, taxtlı shańaraqtıń iyeleri bolǵaysızlar. Al, jańaǵı shashıwlar biziń Zulfiya apamnıń tuwısqanlarınıń atınan shashıw eken. Al, taza bolsın tabaǵıń, taza bolǵay tabaǵıń, palday bolsın tamaǵıń, qabaq úyip shıqpasın kirip kelgen qonaǵıń. Húrmetleymiz atańdı, húrmetleymiz eneńdi, elinde dana ataldı. Tórde otır kelinge bereyin dep pátiyamdı, aytıp gáptiń maqulın, alıs penen jaqının tanıstırıp turayın. Iyilip sálem beriwdi, iyilip sálem beriwdi, al kelinlerden sorayın, kelinshekten sorayın. Áne. Ánekey, ustazlarımızdan kiyatırǵan azlı-kem aqıl-násiyat sózlerimiz usı, kelinshek, minekey. Qalǵan aqıl-násiyat sózlerdi bolsa kópti kórgen, kóp jasaǵan aqsaqallı atalarımızdan, aq jawlıqlı analarımızdan alıw dawam etesizler. Endi, aǵayin-tuwısqanlar, bizler aqıl ayta bereyin desek hám saqalımız selkildep turǵan joq. Onnan qala berdi, házirgi jaslarǵa aqıl ayta berseń hám jaqpaysań deydi. Atap ótkenimdey, qalǵan aqıl-násiyat sózler jas úlkenlerimizden bola berer. Onnan qala berdi, Allaǵa mıń qátle shúkir, usınday bir úlken shańaraqtıń xanımı, biykesi, perishtesi, duwagóy insan bar. Yaǵnıy biziń Zulfiya apam qalǵan aqıl-násiyat sózlerin aytıwdı dawam etedi. Quda qálese, minekey, qosılǵanlarıńız benen qosa aǵarıp, úlken shańaraqtıń iyeleri bolıw nesip etkey, kelinim. Ata-analarıńızdıń, ata-enelerińizdiń jolların bergey, sizler de, Quda qálese, qosılǵanıńız benen qosa aǵarıp, úlken ata-ene bolmaqqa jetkergey, kelinim. Álbette, endi bul jerde, minekey, Zulfiya apamdı mısal etkendegi maqsetim, kelinshek, álbette, bul anam da bir waqıtları usınday bir ádiwli elatqa, altın shańaraqqa kelin bolıp túsken, ene kórgen, eneden aqıl alǵan, eneden naqıl alǵan, sonday ma? Búginde turısı aqıl, turısı naqıl, qaharman ana aldıńızda aman bolsın, qalǵan aqıl-násiyat sózler jas úlkenlerimizden bolsın. Men bolsa, aǵayin-tuwısqanlar, endi usınday bir quwanıshlı kúnde, quwanıshlı sánede aramızdan erterek ketken marhum babalarımız bar, marhuma analarımız bar. Solardı yadnama etip ótsem, ruwxları shadlansa. Jáne mına bala mikrofondı qolǵa alıp, birinshi hámmeniń kewlin buzıwdan basladı ǵoy demeńler. Ólini tiri sıylamay el bolmaydı deydi. El bolǵaymız, Qudayım. Kim ólini sıylasa, kem bolmaydı deydi. Juwırǵannıń qádirin jortqanda bilerseń, jaqsı adamnıń qádirin, ázizler, dúnyadan ótkende bilerseń deydi. Erkek aspannan túsken joq, áyel onıń anası, áyelde tap ózi bolǵan joq, ol erkektiń balası deydi. Marhum babalarımızdı, marhuma analarımızdı yadnama etip óteyik, ruwxları shadlansın. Ya Alla, Jaratqan jamanlıqqa jazbasın, jaqsılıqqa baslasın. Marhumlardı eslesek, kewiller biraz jeńillesedi. Kimdur erte, kimdur kesh dúnyanı tárk etedi. Eń ázeli sóz bası, eń ázeli sóz bası, xojalıqtıń jolbası. Qansha jıllar ótse de, yaddan ketpes tulǵası. Atańnıń da atası, sayalı gújim shaqası. Sizlerdey jas áwladlar, sol gújimniń shaqası. Aramızdan ketti marhumlar, aramızdan ketti marhumlar, ǵarrı da bar, jas ta bar. Olar hesh qashan umıtılmaydı, olar hesh waqta umıtılmaydı, atları qulpı tasta bar. Ruwxın esle, kelinshek, Ádiwliydi, Baqańdı, umıtpa sen, kelinshek, ótken úlken atańdı. Jeti atańızdıń biri úlken atamız Qállibek marhum ata bar, Ádilbek marhum atalar, Tájibek marhum atalar, Uzaqbay marhum atalar, ruwxların eslep-eslep, tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Shańaraqtıń, minekey, bayterekleri bolǵan úlken atamız Qállibek atamızdıń, Ádilbek atamız, Tájibek, Uzaqbay marhum atalarımızdıń ruwxları shad bolǵay, isimleri yad bolǵay. Bul yalǵanshı, yalǵanshı, aldaydı eken-aw alǵanshı. Keshe kórgeniń búgin joq, kózdi ashıp jumǵansha. Írısbiyke marhuma apa bar, Qanımbiyke marhuma apalar, ruwxların eslep-eslep, tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Raxmet, toylarıńda qaytsın, jaqsı kúnlerińde qaytsın, minekey. Óli sıylaǵan bay bolar, tiri sıylaǵan biy bolar deydi dana xalqımız. Birińiz mıń bolsın, jaqsı kúnlerińizde qaytsın. Raxmet, toylarıńda qaytsın. Álbette, aǵayin-tuwısqanlar, húrmetli miymanlar, búgin bárshe-bárshemizge de árman bolǵan insan bar. Yaǵnıy ol insan usınday bir úlken shańaraqtıń bayteregi, súyenishi. Asqar tawı edi. Álbette, minekey, búgin aramızda Álimbay aǵamız bolǵanda, qolların kóksine qoyıp, kelgen miymanlarımızdı qarsı alǵanda, átteń, sum ájel aramızdan erterek alıp ketti. Ushtı tatıw uyadan, shaǵladı ol qıyadan, jańa jettim degende ótip ketti-aw aradan. Belinde qalmay dármanı, belinde qalmay dármanı, bar edi ǵoy, bar edi ǵoy Álimbayday qáyin atańızdıń ármanı. Allanıń awıp pármanı, marhum qáyin atańız Álimbay marhum atamızdıń ruwxların eslep-eslep tórt márte tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Raxmet, ruwxları shad bolǵay, isimleri yad bolǵay, jayları jánnetten, topıraqları torqa bolǵay. Aǵamız kóklerden perzentlerine, shańaraqlarına tilekles bolǵay. Bárshe jurt kelgen toyıńa, bárshe jurt kelgen toyıńa, ájapamız bar kele almaǵan. Usınday bir quwanıshlı toylarda, inisiniń quwanıshlı toyında jurt penen teń júre almaǵan Látiypa marhuma ájapańızdıń da ruwxların eslep-eslep, tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Jayları jánnetten bolsın, ruwxları shad bolsın. Raxmet, toylarıń da qaytsın. Raxmet. Aǵıp turǵan dáryanıń toqtap qalǵanı sol jaman. Tiri júrgen insannıń erte ketkeni sol jaman. Seytkamal marhum ata bar, Berdibek marhum atalar, Seytbek, Baqbergen marhum atalar, Perdebay marhum atalar, ruwxların eslep-eslep, tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Júriń, júriń, júriń dep, toylarda oynap kúliń dep, eger ózleri bolǵanda júrer edi-aw kúlimlep. Gúlxatiysha marhuma apa bar, Áziyma marhuma apalar, Anargúl marhuma apalar, ruwxların eslep-eslep, tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Beline buwǵan botası, jarasıqlı edi-aw jotası, erterek qaytıs bolıptı usı úydiń dayı ata, dayı apası. Sırǵabay marhum dayı ata, Názgúl marhuma dayı apa, Shaxsánem marhuma dayı apa, Palsánem marhuma dayı apa, Baltamurat marhum dayılar, ruwxların eslep-eslep, tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Ármansız bolmas hesh adam, árman alǵa baslaǵan, ul-qızlarınıń toyların kóre almay ketti-aw aradan. Uzaqbay marhum dayı ata, Jamǵırbay marhum dayı ata, Artıqbay marhum dayılar, Quwanıshbay marhum dayılar, ruwxların eslep-eslep, tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Raxmet, toylarıń da qaytsın, birińiz mıń bolsın, ruwxlar shad bolsın, isimleri yad bolsın. Jılı jetken jılıslap, jıl da ketip baratır. Ayı jetken aylanbay, ay da ketip baratır. Kúni jetken qayrılmay, kún de ketip baratır. Ketkenlerden ele hesh kim aylanıp ele kelgen joq, olardı hesh kim bilmeydi, qayda ketip baratır. Ataxan marhum quda bar, Saǵınbay marhum qudalar, Uǵılay marhuma qudaǵay, ruwxların eslep-eslep, tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Usınday bir quwanıshlı toylarda eslemesek bolar ma? Olardı eske túsirsek, kózler jasqa tolar ma? Qırıqbay marhum jezde aǵa bar, Jumamurat marhum aǵalar, ruwxların eslep-eslep, tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Raxmet, ana. Bul bes kúnlik dúnyada hámmemiz de bendemiz. Bola almas hesh kim tulǵada, muz ústinde sendemiz. Amanat shıbın janımız, kimdi erte, kimdi kesh, biledi tek Alla jaratqanımız dep. Marhum babalarımızdıń, marhuma analarımızdıń, jetim-jesir náreste mómin musılmanlarımızdıń, 360 áwliyeniń ruwxların eske alıp bir tájim áyleń, kelinler, tájim áyleń, kelinler. Raxmet. Kúlki dári deydi, oǵan turaman, biraq kóp kúlki biyhal etpey me? Qayǵırıp bilmese birde bir adam, hámme masqarabaz bolıp ketpey me? Doslar, oylanayıq endi az-maz, ata-analarımız biywaq ólmegey. Jaslar ilayım 80, 100ge órlegey. Marhum babalarımızdıń, marhuma analarımızdıń jatqan jerleri jarıq, topıraqları torqa, jayları jánnetten bolǵay. Kóre almay ketken qızıqları bolsa, orınlanbay ketken ármanları bolsa, ornında bar ońalar deydi, ul-qızlarına, aqlıq-shawlıqlarına, tuwǵan-tuwısqanlarǵa bergen bolǵay. Tuwǵan-tuwısqannıń, elimizdiń, awa, elimizdiń, xalqımızdıń usınday quwanıshlı kúnlerden, toylardan basları shıqpaǵay, hámmege saw-salamatlıq, amanshılıq tilep qalamız, aǵayin-tuwısqanlar. Álbette, endi bir qatar tuwǵan-tuwısqanlarımızdı yadnama etip ótip, kimde-kimniń kewlin eljiretken bolsaq, bizden ótken bolsa, keshirimli bolsın, aǵayin-tuwısqanlar. Álbette, óz ornı menen yadnama etip óttik. Al endigi sálemlerimizdi bolsa, minekey, búgin siziń menen, biziń menen bir qatar toy toylap atırǵan bárshe aǵayin-tuwısqanlarımızdı tanıstırıp ótemiz. Sálemniń basın bolsa, usınday bir quwanıshlı kúnde, quwanıshlı sánede siz benen bizdi diydar nesip ettirip, altın shańaraǵında gúmbirletip toylar baslandırǵan biziń Zúlpiya apamızdan baslanǵan sálemler boladı. Onnan soń bárshe aǵayin-tuwısqanlarımızdı shańaraqqa kelgen kelinge tanıstırıp ótemiz. Zúlpiya apa, toylarıń toyǵa ulassın. Perzentlerdiń baxtına aman bolıńız. Dúnya turǵansha turıńız. Búgingi, minekey, el-xalıqtan alıp atırǵan duwayı pátiyalarıńız qabıl bolǵay. Álbette, kóz tiymegey. Shańaraqtıń húrmeti joǵalmaǵay. Qanshadan-qansha aǵayin-tuwısqanlarımız kelip, ózleriniń bir qımbatlı waqıtların bólip, siziń shańaraǵıńızǵa dep jaqsı tilekler aytıp atır. Bárshe-bárshesi qabıl bolǵay. Aǵamızdıń kórmegen qızıqların bunnan buyaǵında siz kóriw nesip etkey. Awa, toylarıńız toylarǵa ulasa bergey. Endi, Zúlpiya apa, sonday bir kóptiń jıynalǵan jerinde aytılǵan tilek, duwayı pátiyalar qabıl boladı deydi. Men de eldiń, xalıqtıń xızmetinde júrgen jigitlerdiń birimen. Alla niyetimdi, tilegimdi bergey. Sonday bir kóptiń jıynalǵan jerinde jaqsı kórip aytatuǵın bir jaqsı tilegimiz bar. Sonı siziń adreske de arnap óteyin, anajan. Zúlpiya apa, dana xalqımız atap ótken ǵoy, erkek gúbi bolǵan menen áyel túbi deydi. Quda qálese, minekey, ulıńızdı bir jaqsılıqqa, jaqsı jolǵa baslaǵanday kelinlerdiń biri bolǵay. Jaqsı tilegim sonnan ibarat, Quda qálese, ulıńız benen kelinińiz úbirli-shúbirli, baxıtlı, taxtlı, dáwletli shańaraqlardıń biri bolǵay. Alla taalam bir perzentlerińizge keń peyil, ketpes dáwlet bergey. Ánekey, sol waqıtta bizlerdi usınday dárejege jetkergen anamızǵa ózlerimizdiń bir minnetdarshılıǵımızdı bildireyik dep, Quda qálese, perzentleri biziń Zúlpiya anamdı hajı ana qılǵay. Sonday sawǵalar ul-qızlarıńızdan nesip etkey, Alla taalam tilegimizdi qabıl etkey. Toylarıńız toyǵa ulassın. Al endi, aǵayin-tuwısqanlar, júzlerge kittay kúlimshıray bereyik. Erterekte bir danıshpan aytqan eken, qońsıń bayısa quwan, quwanǵanınan namısıń qulamaydı, tabısınan bólip bermegen menen qol jayıp sennen heshteńe soramaydı deydi. Búgin, minekey, usınday baylıqqa, baxıtqa biziń Zúlpiya apamız erisip atırıptı. Baylıǵına, baxtına kóz tiymegey, ilayım. Baylıǵına, baxtına háwes penen qarap otqan aǵayin-tuwısqanlar bolsa, men de ulımdı úylendirip, qızımdı uzatıp toy beremen degen aǵayin-tuwısqanlar bolsa, biziń Álimbay aǵamızdıń shańaraǵına shabıt berip, bir qol shapalaqların qaǵayıq, toyımızǵa qanday jarasadı, ya? Áne. Raxmet. Raxmet, áne, shapalaq urǵan insannıń úylerine túnde Alla taalamnıń nurı túskey, ilayım, awa. Urmaǵannıń úyine urı túskey. Shapalaq urǵan insannıń balları imam boǵay. Barmız ba? Urmaǵandiki sigan boǵay. Toylar oń boǵay, aǵayin-tuwısqanlar. Al endi, raxmet. Zúlpiya apa, ózińizden baslanǵan sálem boladı. Awa, Quda qálese, neshinshi kelin? Ekinshi kelin. Qolda qalatını qaysısı? Usı ma? Sol baǵana sorap ber dep edi ǵo, men qalaman ba, bólek shıǵaman ba dep. Onda qaladı ǵo. Awa. Aǵa, al, qáyin eneńizden baslanǵan sálem boladı onda. Biziń Zúlpiya apamnan baslanǵan sálemler yoshlı túrde sazlı sáwbetler menen. Neshe ret sálem bersin? Eki bola ma? Aq kókirek apam, taǵı ekewin qosayın. Aw, qoya tur, aytıp alayın. Qoya tur. Áne, enege jalpıldaw degen. At shıǵıp alsın. Al, qızıqlı jeri kelinniń, qızıqlı jeri kelinniń enege sálem bergeni. Buyırdı ǵoy toyıńa eneńniń jıyǵan tergeni. Kúndizińde kún bolıp, aqshamıńda ay bolıp, 9 ay qursaq kóterip, ultı kewli jám bolıp, kelinim qashan keler dep, ene dep sálem berer dep, tayarlıq kórip toyıńa dáryaday kewli bay bolıp, qara jerde kemeńiz, qara jerde kemeńiz, basqasań onı demeńiz, húrmetli qáyin eneńe siz dep sóyle, sen deme, aqıl berse tıńlay ber, bilemen bárin men deme. Biypatpanıń aǵlası, kúyewińniń ǵárip anası, Zúlfiya qáyin eneńe, Zúlfiya qáyin eneńe, mańlayıń jerge tiygenshe jup sálem ber, kelinshek, tórt sálem ber, kelinshek. Áne, eneńizdiń aytqanın buljıtpay, xızmetin etiw nesip etkey, xızmeti buyırǵay, Zúlfiya apa, toyların toyǵa ulasqay. Al, endi kórimligi bolsa sala ber endi. Al, shańaraqtıń jas úlkenleri bir qatar apalarımız bar. Zahida apam, Anar apam. Raxmet, toylarıń daǵı aytsın, anajan, xızmeti buyırsın. Al, eki birdey jas úlken apamız bar eken, óz aldına sálemler bar. Al iyninde aq jawlıǵı, iyninde aq jawlıǵı, ele bekkem sawlıǵı, kóbeye bersin apamnıń aqlıǵı menen jawlıǵı. Zahida úlken apamız, Anar atlı apam-aw, semyaların qaldırmay bir jup sálem ber, kelinshek. Pay-payına jup sálem, áne. Biziń Zahida apam, Anar apam, shańıraqtıń jas úlkeni. Al endi murındıq ata-ene Júginis aǵam menen Biybisara apama perzentleri oń bolsın. Raxmet, toylarıń da qaytsın. Al kelin túsken jerine, kelin túsken jerine tartıladı shımıldıq. Sonnan keyin saylanar ata-ana murındıq. Qıdırıp awıl-aymaqtı murındıq ata saylaptı. Órnek alsın balalar dep keleshegin oylaptı. Jaslardıń murındıq atası, kewlinde joq qapası. Ata bolǵay mudamı, mıń bolǵay onıń shaqası. Júginis murındıq atańa, Biybisara murındıq apańa, semyaların qaldırmay bir jup sálem ber, kelinshek. Jup sálem ber, kelinshek. Ul-qızları oń bolǵay, miyrimli bolǵay, xızmetleri buyırǵay. Raxmet, toylarıń da qaytsın, biziń Júginis aǵa joq pa? Al, jas úlken atalarımız endi, shańaraqtıń jas úlkenleri. Ha, kóp jasaǵan shejire, kóp jasaǵan shejire, hár jası bir ójire. Kátqudalılar aǵlası, aqıl sózdiń ustası, aytatuǵını jaqsı gáp, sózinde joq ashshı gáp. Jetkergen atlı atam bar, Saparbek atlı atam-aw, Tursınbay atlı atalar, Quwatbay atlı atam bar, Qıtaybek atlı atama, Jaqsılıq atlı atalar, Tolıbek penen Saǵınbay atalardan qaldırmay jup sálem ber, kelinshek, atalarıma jup sálem, áne. Bar ma edi shańaraqtıń jas úlkenleri? Toydıń basında pátiya bergen atalarım shıǵar, mına biziń Jetkergen aǵamnan baslanǵan sálem. Al, jas úlken apalarımız. Ha, danalardan dana bar, danalardan dana bar, aqıl aytar analar, analardı ardaqlap, ul-qızları panalar. Kelinshek, sen de sálem ber, bir-eki dep sanamay. Maxida úlken apamız, Tamara atlı apam-aw, Gúlistan atlı jan apa, Arzayım atlı apam bar, Zúlpiya atlı apama, jáne Zúlpiya apalar, Turdıxan menen Rozaǵa, Zamira menen Almagúl, Tazash atlı apalar, apalardıń payına da jup sálem ber, kelinshek, apalarıma jup sálem, áne. Al, tuwısqannıń kórinetini úser, bir qatar jas úlken apalarım quda-qudaǵaydıń ústinde me deymen. Al, dayılarǵa náwbet endi. Anvardıń dayıları. Ha, er jigittiń boladı, er jigittiń boladı úsh jurtı bar, kelinshek. Óziniń jurtı Minshilli, qáyin jurtı Sinshilli, ishindegi táwiri, dayı jurtı Onshıllı. Jaqsıbiyke úlken dayı apa, Sveta atlı dayı apa-aw, Polat atlı dayıǵa, Sáliyma atlı dayı apa, Marat penen Ismetke, Maxida atlı dayı apa, Záwre menen Sayraǵa, Sábira atlı dayı apa, Atabay atlı dayılar, Bahadır atlı dayı bar, Baxtiyar atlı dayıǵa, Bahram atlı dayılar, Zuxra menen Venera, Oraqbay atlı dayıǵa, Dilara menen Násiyba, Raxat atlı dayıǵa, dayılardıń payına, dayılardıń pay-payına jup sálem ber, kelinshek, dayılarǵa jup sálem, áne. Er jigittiń bir jaǵın dayıları kóteredi deydi, áne, Polat aǵa, toylarda qaytsın. Biziń Zúlpiya apamdı toylar menen qutlıqlap qoyayıq. Al, qaynaǵalarǵa náwbet, qaynaǵa. Mine, birinshi bolıp jazıp qoyıptı, apa. Raxmet, toylarıń da qaytsın, áne. Al, qaynaǵa. Al, anaw turǵan qaynaǵa, Anaw turǵan qaynaǵa, qaynaǵa shabar paydaǵa, qaynaǵańnıń kózinshe totıqustay taranıp, qaray berme aynaǵa. Dosbergen atlı qaynaǵa, Tilewbergen atlı qaynaǵa-aw, Amanlıq penen Jańabay, Salamat atlı qaynaǵa, Jolmırza menen Nurlıbek, Qádir menen Rasbergen, Erpolat penen Shınıbay, Ruslan atlı qaynaǵa, Aman menen Islamǵa, Esen menen Ámirge, qaynaǵalardıń payına, qaynaǵalardıń pay-payına jup sálem ber, kelinshek, qaynaǵalarǵa jup sálem. Stop. Raxmet, ana toylarıń da qaytsın. Raxmet, yaqshı, awa. Biziń Zulfiya apamızdıń bir qatar tuwǵan-tuwısqanlarınıń atınan qońsılarǵa óz aldına shashıwlar bar deydi, minekey. Raxmet, jaqsı kúnlerińde, toylarıń da qaytsın. Zulfiya apamnıń tuwǵan-tuwısqanlarınıń atınan kelgen qonaqlarǵa baǵana toydıń basında shashıwlar shashıldı. Endi qońsılarǵa atalǵan shashıwları da bar eken, áne. Toylarıń da qaytsın, qaynaǵalar, minnetdarshılıq bildiremiz. Al kettik, abısın. Al aǵın suwdıń aǵısın, aǵın suwdıń aǵısın jaǵalaǵan abısın, qaynaǵańnıń tabısın julıp alǵan abısın, dım bermese qaltasınan tonap alǵan abısın, Liza atlı abısın, Gúlsháriya atlı abısın, Gúljahan atlı abısın, Gúlshehra menen Aygúlge, Quralay atlı abısın, Gáwhar menen Dilfuza, Orazgúldi qaldırma, Násiyba menen Zulfiyaǵa, Gúlnaz benen Biybinaz, Qurbangúl atlı abısın, abısınlardıń payına da jup sálem ber, kelinshek, abısınlarǵa jup sálem, ana toylarıń da qaytsın. Al, zvaniyalar oń bolsın. Ha, qayın jurtta toy bolsa, qayın jurtta toy bolsa, jezdelerim tez keler, tez kelmese, álbette, ózlerine sóz keler. Ámin atlı jezde bar, Kóbeysin atlı jezdege, Tursınbay menen Káramǵa, Qonıs penen Bayrambay, Edil atlı jezdeler, Xojaxmet penen Yusipke, Sabır menen Shámshetke, Dáryabay menen Ádilge, Quwat penen Saparbay, Albert atlı jezde bar, Babamurat atlı jezdege, Batır menen Maman biy, jezdelerdi dam qaldırmay bir jup sálem ber, kelinshek, jezdelerge jup sálem, ana. Al shiyrin eken sózleri, shiyrin eken sózleri, aq kókirek ózleri, ayday bolıp jarqıraǵan ájapalardıń júzleri. Kúnsulıw atlı ájapa, Aynaxan atlı ájapa-aw, Dáwletbiyke atlı jan apa, Tillaxan menen Sulıwxan, Zamira atlı ájapa, Toqtagúl menen Jumaxan, Gúlimxan atlı ájapa, Zariypa menen Ayımxanǵa, Gúlásen atlı ájapa, Gúlnara menen Periyzat, Ulbos penen Lizaǵa, Mehriban menen Mehriban, Gúlshehra atlı ájapa, Gúlnara menen Ulbosın, Ayzada atlı ájapa, Gózzal menen Nurjayna, Gúlbahar atlı ájapa, Gúlnaz benen Malika, Safura menen Jámiyla, ájapalardıń payına, ájapalardıń pay-payına jup sálem et, kelinshek, ájapalarǵa jup sálem, ana. Ay, jezdeni jezde deyin be, jezdeni jezde deyin be, sóz keldi me túyinge? Jezdeni qalay maqtasın, kózi qıymas aqshasın, eki qolın shalbardıń qaltasına tıǵıp tur. Meni aytıp qoymaǵay dep, tómen qaray buǵıp tur. Rashid atlı jezde bar, Ruslan atlı jezdege, Ikram menen Timurǵa, jezdelerdiń payına, jezdelerdiń pay-payına jup sálem ber, kelinshek, jezdelerge jup sálem, ana. Rashid, Ruslan, Ikram, Timur atlı jezdeler jańa dáni. Al, shańaraqtıń murındıq balalar, qızları. Ha, úydiń aldında talları, úydiń aldında talları, atańnıń murındıq balaları, balaları menen qızları, Quwanısh penen Jupargúl, Rústem menen Dilbarǵa, murındıq balalar, qızlarǵa da jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek. Jiyen tarıqsa dayıǵa, jiyen tarıqsa dayıǵa, súyener degen naqıl bar. Qalay kelseń, solay kel, bos kelseń de haqıń bar. Biysenbay atlı jiyenge, Sultanbay atlı jiyenge, Asqar menen Shadlıqqa, Qalmurza atlı jiyenge, Abdulla menen Ismayıl, Armanbek atlı jiyenge, Bahram menen Nawrızǵa, Ikram menen Sultanǵa, Tursınbay menen Dáwletyar, Jiyenlerdi hám qaldırmay jup sálem ber, kelinshek. Jiyenlerge jup sálem, áne. Dayı bermege, jiyen almaǵa keledi deydi. Áne, oy, toylarıńda qaytsın, jiyenler. Birińiz mıń bolsın. Ay, etekti kesseń, jeń bolmas, etekti kesseń, jeń bolmas, jiyen aǵayinnen kem bolmas, jiyen úserde abısın, Biybisara atlı abısın, Gúlistan atlı abısın, Ziyada menen Ziyada, jáne Ziyada abısın, Gúlzar menen Dilbarǵa, Gúljahandı qaldırma, Indira menen Xanzada, Gúlbahar menen, Gúlbahar menen Sharbanu, Ulmeken menen Gúlchehra, Násiyba menen Gúlayım, Altınay menen Gúmisayǵa, Baǵıyla atlı abısın, Rayxan menen Marziya, Arıwxan menen Raysaǵa, Miyassar menen Aziza, Úmida menen Nazarǵa, Jandar menen Jansaya, Nárgizanı qaldırma, Gúlbiybi atlı jiyenler, jiyen abısındı hám qaldırmay jup sálem ber, kelinshek, jiyen abısınǵa jup sálem, áne. Aw, shashın maylap taraǵan, shashın maylap taraǵan, bes waq aynaǵa qaraǵan, ajaǵam qız aldı dep, endi jol bizge qaldı dep, qızlardıń qasqır shaǵalı, murnında batpan shamalı, Azamat atlı qáynińiz, Ázizjandı qaldırma, Albert penen Atabek, Dáwran menen Bayrambay, Arzıwbaydı húrmetle, Alımjandı qaldırma, Azatbek penen Raxatqa, Sultanbek penen Saǵındıq, Mırzabay menen Ármanǵa, Kamalbek atlı qáynińiz, Sulayman menen Hasılbek, Erlan menen Allayar, qáyinlerdi hám qaldırmay bir jup sálem ber, kelinshek, qáyinlerge jup sálem, áne. Toylarıńda qaytsın. Ana, bankige sala ber, penya minip turadı. Raxmet, toylarıńda qaytsın. Al, biykeshler. Al, sóylemeyin biymáni, sóylemeyin biymáni, qız bala úydiń miymanı, Gúlayımday sımbatlı, Gúlparshınday qımbatlı, Gúlsánem atlı biykeshiń, Shaxsánem atlı biykeshke, Nilufar menen Juldızǵa, Gúlshat penen Úmida, Tumaris penen Miyassar, Altınay menen Jarqınay, Qalısh atlı biykeshiń, Saqıpjamal menen Aydana, Qarlıǵash penen Máliyka, Sapura menen Shaxsánem, Qanshayım menen Aysánem, Turǵangúl atlı biykeshiń, biykeshlerdi hám qaldırmay jup sálem ber, kelinshek, biykeshlerge jup sálem, áne. Aw, atına shekpen bóktergen, atına shekpen bóktergen, mereke toydı kóp kórgen, quwanıshlı toylarǵa Qudayım búgin jetkergen, awıllas úlken atalar, atalar menen apalar, Sáwle atlı apa bar, Tásen atlı qońsıǵa, Dáriyxa atlı qońsı apa-aw, Sırǵa atlı qońsı apa, Gúljahan menen Rozaǵa, Gúlistan menen Gúlnara, Írısgúl menen Ońǵarǵa, Ómirzaq atlı qońsılar, Baxıt atlı qońsı ata, Ótebay menen Turdıbay, jáne Turdıbay qońsı ata, Qıdırbay menen Maxmud, Qosnazar menen Buxarǵa. Qońsı atalardan qaldırmay jup sálem ber, kelinshek, jas úlkenge jup sálem, áne, awıldıń jas úlkenleri. Al, biziń Álimbay aǵamızdıń bir qatar jora-joldası, qurbı-qurdası, óz aldına sálemleri bar, áne. Al, quwanǵanda quwanǵan, quwanǵanda quwanǵan, qıynalǵanda qıynalǵan, búgin usı toyxanaǵa qurbı-qurdas jıynalǵan, Ásker atlı aǵam bar, Miywa atlı apam-aw, Artıq penen Gúlnara, Keńesbay menen Tamara, Maqset penen Saraǵa, Qarlıbay menen Orazgúl, Biysenbay atlı aǵalar, Ziywar atlı apalar, Anar atlı apa bar, Sánem atlı apama, Jaqsılıq penen Turǵanbay, Sultan atlı aǵalar, Gúljamiyla Hámidke, Almagúl menen Qalbayǵa, Ayparsha menen Baybosın, Gúlnara atlı apama, qurbı-qurdastıń payına, atalarımnıń, apalarımnıń pay-payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek, ana. Raxmet, toylarıńda qaytsın, biziń Álimbay aǵamnıń jora-joldası, qurbı-qurdası, ana. Al, endi qońsılar. Al qoraları qoralas, qoraları qoralas, úyleri úyge aralas, úyleriniń arası tórt-bes adım shamalas. Sánem atlı qońsı apa, Muxammedali atlı qońsıǵa, Muhabbat atlı qońsı apa-aw, Jańabay, Muhabbat atlı qońsı apa, Jańabay atlı qońsı bar, Anar atlı qońsı apa, Raxima atlı qońsılar, Qonıs atlı qońsıǵa, Nurman menen Jıǵagúl, Qarlıbay menen Qáliypa, Ádilbay menen Qızlargúl, Rústem menen Biybinaz. Qurbası ma mınaw, Nurbası ma? Qurbash atlı qońsıǵa, Saltan atlı qońsı apa, Raxat penen Ániypa, Áziz benen Gúliyaǵa, Sárbinaz benen Quwatqa, Quwat penen Oralǵa, Ómirbay atlı qońsıǵa, Oralxan atlı qońsı apa-aw, Beka menen Múnara, Rústem atlı qońsıǵa, Zamira atlı qońsı apa, Ómirbay menen Biypkaǵa, Rabil menen Gúlsayra, Azamat atlı qońsılar, Elmira atlı qońsı apa, Asqar menen Gúlshatqa, Jiyenbay menen Klaraǵa, Áziz atlı qońsıǵa, Mırzagúl atlı qońsı apa, Sanabar menen Gózzalǵa, jáne Gózzal qońsıǵa, Ayxan menen Gúlnazǵa, Gúlnaz benen Násiyba, Qurbanbay atlı qońsılar, qońsılardıń payına bir jup sálem ber, kelinshek. Qońsılarǵa jup sálem, raxmet. Mına polnıy awıldı jazdı ma deymen, á, toylarıńda qaytsın. Qońsılar, úylerińde jaqsı niyet, toy-tamasha bolsın. Al, Anvardıń jora-joldası, qurbı-qurdası, 96nıń jigit-qızlarına náwbet jetip keldi, al. A, bul baxıtlı zamanda, bul baxıtlı zamanda qurdas kerek adamǵa. Otırısıp kóreseń, jaqsı ma ol, jaman ba? Padanı baslar serkesi, padanı baslar serkesi, boydaqlardıń erkesi. Nasıbay atsa ház etken, qızlardı kórse naz etken. Timur boydaq qurdasıń, Maqsut boydaq qurdasqa, qurdaslardıń payına bir jup sálem ber, kelinshek. Qurdaslarǵa jup sálem bar ma edi? Timur, Maqsut, Anvardıń joraları. Ha, boyı uzın keltirek, boyı uzın keltirek, úylenip qoyǵan-aw erterek. Nurjan menen Periyzat, Dástan menen Gáwharǵa, Sádrat penen Zulqumar, qurdaslardıń payına bir jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinshek, ana. Raxmet, toylarıńda qaytsın. Aq terek penen boylasqan, aq terek penen boylasqan, tawıq ketek salsa da, kóshege shıǵatın bolsa da, hayalı menen oylasqan. Raxman menen Gúljamal, Jetker menen Ulmeken, Nurlan menen Biybinaz, Salawat penen Altınay, Sharapat penen Nurshahida, Arzıw menen Gúlaziya, qurdaslardıń payına, 96nıń payına bir jup sálem ber, kelinshek. 96ǵa jup sálem, áne, qurdaslarıńız. Всё, boldı. Raxmet, ana. Nan sorpa jeymiz dep, qan sorpa boldıq degen eken Zulpiya apa, tap sonday boldı. Boldı ma, qalıp qoyǵanlar joq pa? Boldı. Raxmet, ana. Al, tayaq ustaǵan bala, atıń kim? Kim? Azatbek, ana. Kúni menen tayaqtı ustap turıptı, maǵan qayta-qayta qaray beredi, ájaǵa bola qoysa meniki qıstap turıptı dep, á? Asılıp uzın tayaqqa qaraydı oyaq-buyaqqa, jup sálem kóplik etpey me, bir sálem hám jetpey me? Háy, maylı, tayaq ustaǵan qáynińiz Azatbektiń payına da óz aldına jup sálem berińiz, kelinim. Áne. Raxmet, úlken jigit bolsın. Endi hámmege sálem berdiń, maǵan sálem bermediń dep erteń toydan keyin patırat shıǵarıp júrer. Úlken úydiń tirewi, kishi úydiń súyewi, ózińizdiń ómirlik joldasıńız, minekey, Anvarjannıń payına da óziń bil, neshe ret sálem berseń hám, men aytpayın. Anvar. Ómirlik joldasıńa birew, ekew, bar ma edi, Anvar? Úshew. Qaytadan aytayın ba? Al, sizler salıwǵa erinbeseńiz, men aytıwǵa erinbeymen, al. Mınanı aytayın ba? Всё, boldı. Shárt emes. Qaysıları? Mınalar ma? Onıń ishinde aǵaları ma bar ǵo. Olardı oqımay-aq qoyayın ba? Ayta bereyin be? Raxmet, Anvar, toylarıńda qaytsın. Al, toy degende qol kerek, dástúr menen jol kerek. Nan bawırsaq pisedi toydan burın erterek. Bir qatar, minekey, qońsı jas úlken aǵalarımız, apalarımız xızmette bolǵan, biziń Sáwle apam bar. Tásen atlı qońsıǵa, Dáriyxa apa, Sırǵa apa, Gúljahan apa, Roza apa, Gúlistan apa, Gúlnar apa, aw, Írısgúl apam bar, Ońǵar qońsı aǵa, Ómirzaq aǵa, Baxıt aǵam bar, Ótebay aǵa, Turdıbay aǵa, aw, jáne Turdıbay, Qıdırbay, sonday, Maxmud atlı qońsı bar, Qosnazar menen Buxardıń payına óz aldına jáne jup sálem. Bar ma eken? Endi birew-birewinen qarız soraspaq baslandı al. Raxmet, toylarıń da qaytsın. Awıldıń bir qatar jas úlkenleri dep biziń Zúlpiya apam óz aldına jazıp qoyıptı. Óz aldına stoldı bólip, biziń apalarımdı mirát etip qoyıptı. Ana, toylarıń da qaytsın. Al, kórimliktiń kelinshek azda bolsa bolǵanı, onnan soń aytıp tura beriwge mına qaǵazdıń tewsilip qalǵanı, aq qaǵazdı qolǵa alıp, aldıńda turman tolǵanıp, zordı berdim dawısqa, sóz keltirdim naǵısqa. Sálemnen kitay awıssa, bet ashar ashqan maǵan da jup sálem bereǵo boldı. Ana, raxmet. Zúlpiya apa, kelińiz, aq jawlıǵın endi birgelikte ashayıq. Al, jıynalǵan mına xalayıq, sál jaqınlap kelińler, bet ashardı juwmaqlawǵa maǵan ruxsat berińler. Kelinshektiń júz diydarın ashamız. Mınanı sheship jiberiń. Írısqı-nesiybesin Alla taalam nesip etse, usınday bir qutlı shańaraqqa shashamız. Azatbek, mektepteseń be? Mektepke bardıń ba? Neshinshi klassań? Eki, áne. Júretin qızıń bar ma, joq pa? Sóylesip júrgeniń bar ma? Joq, áne. Sóylesip júrgen qızıń bolıp, mına tawar soǵan qarap ótip ketpesin, yaqshı ma? Apańa aparıp ber, Azatbek. Kórpeshe etek beredi. Mına aqsha ózińdiki, yaqshı ma? Áne, úlken jigit bolǵaysań. Álimbay atamnıń kelininiń betin men ashtım dep úyińe maqtanıp bara ber. Al, Zúlpiya apa, kelinniń aq jawlıǵın áste-aqırınlıq penen tarta berińiz. Oń bolǵay, qutlı múbárek bolǵay. Apa, shashın buzıp alma. Ótirikke bir-eki ret, apa. Xızmeti buyırsın. Raxmet. Al endi bir pátiya beretin. Jáne bir jas úlken bolsa boldı. Bet ashardı juwmaqlayıq. Biziń Zúlpiya apa, aq jawlıǵın qolǵa alıp tura ber, apa. Házir ekewimiz sawdalasamız ele onı, apa. Keliń, Maqsım aǵa. Kópelekler gúldep oynap, shashlarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sol. Sen ótkende kóshe. Qoya tur, biziń Maqsım aǵa oynap keter. Keliń. Al, Maqsım aǵa, siziń bir jaqsı tilegińiz, aq tilek, duwayı pátiyańız benen bet asharımızdı baslandırdıq. Endi sońında da jıynalǵan elatqa, shańaraqqa, kelgen kelinge ózińizdiń bir jaqsı tileklerińizdi atap ótseńiz, marhamat. Áwelem bar, qonaqlar, awa, kep atqan aǵayin, tuwǵan, quda, qudaǵay. Mine, sonday jaslarımızdıń bir baxıtlı toyların sonday jaqsı ótkizip atırmız. Meniń sol tilegim, mına qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın, ózlerinen ónip ósip, bir elge, xalıqqa, respublikaǵa belgili insanlar bolıp jetissin. Mına bir Álimbay inimiz sonday bir jaqsı kóretin inilerimiz edi. Endi urıqları shad bolsın, ol da bir basın kóterip quwanıp atqan shıǵar. Qudayım, jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip ósip, baxıtlı úlken shańaraq bolsın. Áwmin. Raxmet, ana. Minnetdarshılıq bildiremiz, ana. Áne, ǵarrılıq kásip súrmek nesip etsin, Maqsım aǵa. Kewlińde joq qapań, toyxanadan jawıldı bir jup shapan tozdırmaq nesip etsin. Awa, raxmet. Awa. Raxmet. Maqsım aǵa, qısınıp atırman deydi, bir shapan berip kete bereyin be qaytıp deydi. Ne qılayıq? Ákete ber. Raxmet. Al, Zúlpiya apa. Al, súwretke túseyik. Sonnan soń shaqqanlatıp jibereyik. Sál aldıraq tura beriń. Sizler kem-kemnen artqa qarap ketip baratasız. Artıńızda qonaqlar bar. He, boldı. Boldı ma? Kópelekler gúldep oynap, shashlarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵıń Raxmet. Keliń. Maqsım aǵa, raxmet, otıra bereyik. Zúlpiya apa, mına jaqta tura berińiz. Anajan, jilliniń bir aytqanı kelmese, bir aytqanı keledi deydi. Búgin, Quda qálese, 888-kelinniń betin ashıp atırman. Alla niyetimdi, tilegimdi bergey. Qolıńızdı jayıńız, tórt qatar jaqsı tilegimdi aytayın, boldı. Zulfiya apa, jettim degende jıǵılmaǵaysız, toldım degende tógilmegeysiz. Alla taalam nesip etip, 9 ay 9 kúnnen keyin asfalt joldı tótelep, ulıńızdı jetelep, qudadan bir súyinshini sorap, mańǵıtshılardıń bir Mańǵıt bazarına barǵaysız. Sawdalaspay, sıylaspay bir altın besik satıp alǵaysız, anajan. Altınnan bolǵay túbegi, mujskoy bolǵay shúmegi. Quda qálese, munanı aqlıqqa tek ǵana jórge qılıp ǵana paydalanǵaysız. Ul-qızlarıńız bir-birin súyip qosılǵan eken, hámiyshe bir-birin súyip tursın. Ata-analarına basların iyip tursın. Quda qálese, Anvarjannıń ulı bolsın, qızı bolsın, tazadan alǵan novıy kóylegińe shaptırıp ǵana sıyıp tursın degim keledi. Xalqım bárhá toq bolǵay, uwayım-qayǵı joq bolǵay. Usı kelinnen aqlıq súyip, shawlıq súyip, awız-baslarıń boq bolǵay. Áwmin. Áne. Al, kelinshek, betiń seniń ashıldı, duz-nesiybeń usınday bir, raxmet, anajan, toylarıń da qaytsın, usınday bir qutlı shańaraqqa shashıldı. Búginshe sizge jeńillik, baxıt, toyıńızdı toylaysız. Al, biraq erteńnen baslap usı awılda, usı qáwimde kimniń úyinde toy bolsa, bir qolıńda assaq tawıq law, bir qolıńda samar tabaq penen xızmette júre bereseń. Jıynalǵan mına xalayıq, kórgenińiz toy bolǵay, jegenińiz qoy bolǵay, áyeller nan japqay, erkekler от души jep jatqay. Hár bir shańaraqqa iybeli kelinler, insaplı kúyew balalar nesip etkey. Sonıń menen búgingi betashar tamam, endigi betasharda kóriskenshe bolıńlar aman. Toylarda kóriseyik, marhamat. Al endi jaslar toyınıń da qutlı qonaǵı bolıwǵa bársheńizdi mirát etip qalamız. Kelin, marhamat, jaslar toyına tayarlıǵımızdı kóremiz. Sanawlı minutlarımızdan jaslar toyında baslandıramız. Marhamat. Jamala, ástinen názerim sınar. Sındırmay qoymas-aw, sındırıp tınar. Arzıwlar ármanlı, kózimdi jumar. Boladı sol gezleri bári basqasha. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Qádir aǵamızdıń ustazları, ustaz analarımız Roza apamız, Turdıxan apamız toyları menen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın. Ustaz analarımızdıń húrmetine Roza apamız, Turdıxan apamız toyları menen qutlıqlaydı. Ey, yashamız! Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip, ey málek. Aslıńnı bayan áyle, etme yolıńda hálek. Qaydan keldiń yanıma, bergil ózińnen dárek. Bendeylerdiń nazıńa qıynınan shıqtı júrek. Roza apamız, Turdıxan apamız, ustazlarımızdıń húrmetine yashamız. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Qushqıra áylediń, ey, tashna qılıp qanıma. Ya kissem kórgizip, ey, azap berip janıma. Ya múriwbetik salıp, rám áyle ahwalıma. Yar tawısmaydı qadam basıp yanıma. Kimni sewer yarsań, sóyle mańa, ey páriy. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Janım maǵan darasıń, qorıp sezim qalasın, teńep edim ózińe, kózlerimniń qarasın. Bolmas eken qádirlim, sezimime talasıń, emleytin sen dep júrsem júregimniń jarasın. Ayagóz, qayda barasıń? Gúlleydiń baǵıń gúl, janarıńnan aynaldım, lálezińdey baǵıńnan. Aya kózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman, janarıńnan aynaldım, lálezińdey baǵıńnan. Ardaqlaytın alashım, ayamaytın baǵasın, úy bolayıq ekewmiz baǵındırǵan darashın. Ata-anamız jol qılsın eki awıldıń arasın, kelin bolar dep júrsem, maqtan eter anashım. Aya kóz qayda barasań? Aya kózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman, janarıńnan aynaldım, lálezińdey baǵıńnan. Aya kózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman, janarıńnan aynaldım, lálezińdey baǵıńnan. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Qazaqdárya elatınan kelip atırǵan qudaǵalarımız, qudaǵay apalarımızdıń húrmetine Dámegúl qudaǵay anamız toyları menen qutlıqlaydı. Toylar kúnler baslandı odan keyin, muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde-aw, júziń pisip turǵan-aw shiyedeyin. Zor kúnler baslandı odan keyin, muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Júziń pisip turǵan-aw shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin, muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Zulfiya apamızdıń bárshe tuwısqanları, Aralbaylar toylar menen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın. Salshı salajaq úyime qarajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, salshı salajaq úyime qarajaq. Zulfiya apamızdıń tuwısqanları, Aralbaylar, yoshamız. Hey! Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa buǵan, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa buǵan, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Zulfiya apamızdıń inileri, sińlileri, tuwǵan-tuwısqanları toylar menen qutlıqlaydı. Aralbaylardıń húrmetine yoshamız. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa buǵan, kóreyin oylap, kóreyin oylap, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Zulfiya apamızdıń bárshe qońsıları, Áziz aǵamız, Mırzagúl jeńgemiz toyları menen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın. Gúbelekler gúlde boylap, shashlarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, samal ashıwıńdı qozǵap, shashlarıńdı shań qıladı. Kepeлеклер gúlde boylap, shashlarıma qonıp oynap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, shamal tosıp, shashım oynap, shashlarımdı shań qıladı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. Ho, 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 shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Sen kelgende gúller jaynap, baǵda búlbiller de sayrap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, ayǵabaǵar aydı boylap, izlerińde qarap qaladı. Kelgenimde gúller jayrap, baǵda búlbiller de sayrap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, ayǵa baqıp, aydı boylap, izlerimde qarap qaladı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. Zulfiya apamızdıń qońsıları, Aziz aǵamız, Mırzagúl jeńgemiz toyları menen qutlıqlaydı. Shaqırsam qaramaydı. Jan jorası Jaqsılıq aǵamızdıń húrmetine ushamız. Kóńlim ketti qıyzıw, sırya deyip shóp yarıń tıyzıw. Sulıwıń alıp kóńlim ketti qıyzıw, sırya deyip shóp yarıń tıyzıw. Qońsı, sen gózelim yarı men, shiyrin sózim zarı men. Qońsı, shal gózelim zarı men, shal gózelim yarı men. Quda aǵamız, Nurtay aǵamız, Dámesh apamızdıń húrmetine Álimbay aǵamızdıń jan jorası Jaqsılıq aǵamız toyları menen qutlıqlaydı. Her kúnde kórmesem yoq qararım, kózleriń yolıńda yardarım. Qızlar ishinde sen meniń yarım, ashıq bolǵım keler qońsı, qońsı. Sen gózelim yarı men, shiyrin sózim zarı men. Qońsı, shal gózelim zarı men, shal gózelim yarı men. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Anvardıń aǵası Qádirbay aǵamız toyları menen qutlıqlaydı. Zulfiya apamızdıń ájapası Jaqsıbiyke apamızdıń shańaraǵı atınan toylar toylarǵa ulassın, qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın. Ayday seniń júziń, eriniń тәтті qobınday qızıl, qızıl. Zulfiya apamızdıń murındıq balası Rústem aǵamızdıń shańaraǵı toyları menen qutlıqlaydı. Hey, ushamız! Maǵan, maǵan, jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Oǵan maǵan unaǵan, unaǵan, jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Kókten soraǵan, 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 janı tappasa kúnádan, kúnádan. Kóp qızıqpaydı anaǵa. mıń adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam. Men tek sol qızdı súydim dep quwanam, qattı quwanam. Anvardıń tuwısqanları, tuwısqan aǵası Qádirbay aǵamızdıń húrmetine, Zúlpiya apamızdıń ájapası Jaqsıbiyke apamızdıń húrmetine, murındıq balası Rústem aǵamız toylar menen qutlıqlaydı. Qara kózge ashıq bop qalǵanman sendey átir gúlge. Erkeley salǵanda men odan jeńilem kúnde. Teń-teńmen birge, men senimen birge, birge, birge. Oǵan unaǵan, unaǵan, unaǵan. Rústem aǵamızdıń anaları Tázen apamızdıń húrmetine ushamız. Hey, ushamız! Ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaytın anaǵan, mınaǵan. Zúlpiya apamızdıń murındıq balası Rústem aǵamızdıń anaları Tázen apamız toylar menen qutlıqlaydı. Mıń adam, men tek sol qızdı súyem dep quwanam, qattı quwanam. Toyxanamızdıń sıylı miymanları, Álimbay aǵamızdıń inisi Rasbergen aǵamız, Dilfuza apamız toylar menen qutlıqlaydı. Tilew aǵamızdıń murındıq balaları, murındıq ata-anası Áskerbay aǵamız, Miywagúl apamız toylar menen qutlıqlaydı. Toylar. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Álimbay aǵamızdıń inisi Rasbergen aǵamız, Dilfuza apamızdıń húrmetine. Júrek seni ańsamay. Tilew aǵamızdıń murındıq ata-anası Áskerbay aǵamız, Miywagúl apamız toylar menen qutlıqlaydı. Biyleńizler, sharshama, sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Raxmet, salamat bolsınlar, húrmetli miymanlar, kóz tiymesin. Shańaraqta toy kóterińki keypiyatta dawam etpekte. Endi